Bon dia siguidornan di 24 ora punto com. Awe mane boso por mira den fondo for di oranan di mardugá a kuminsá un un kandela inmenso grandi ka e destruí e negoshi aki tras. Nos ta bai un ratu ku entrevista ku nos a hasi ku Ofisier Andrade ken ta duna nos mas informashon di kiko a pasa. Wel, mas o menos cuatro y mei mardugá nos hay un melding cu supuestamente tin un candela di yerba delante di un gebouw, pero ora nos a bin haya, nos a yega ter plaatse, nos a bin topa un gebouw full na candela, uitslaande brand. Di biaha nos a cuminsa despacha dos auto di Tanki Flip y di Oscar. Nan a yega ter plaatse. Mirando e situacion cu ta e candela ta basta grandi, nos a yama nos ladronan tambe pa bin versterk nos. Y nos a keda te awoki, nos a domine mas o menos un tres, cuatro ora ni cu nos ta nos ta bezig. Te ainda nos no sa e kico ta e oorzaak di e candela. Desde hunto cu departamento di polis di inspectie tambe ta bay controla wak kico ta e oorzaak. Nos tin un autospuit di tanki Flip, un di esun cu ta na e hydrant, esey ta di Oscar, plus nos tin nos ladderwagen. Esey ta suficiente pa nos combati e candela. Mas o menos dies persona. Persona, nos a usa personal di nachtdienst y dagdienst. Awor dagdienst ta bezig cu e nablussen. Te ainda nos no bai e doño. Parse, segun mi a komprondé, e doño no ta na Aruba awoki. Pero parse un hende ku konosé a yam'é kaba. I loke nos a hasi ta, dor ku e lugar ta na kandela, nos a evitá ku e otro gebouwnan ku tin na banda i patras pega na kandela. Esei ta nos trabou na e promé instante. Una bes ku nos tene dominá esei, nos a bai pa kaba di paga kandela ku ta na e gebou mes.